Chung and Chungs Television zaucna bammei guay ta kaluai dana thuanc riu e. Asei hei ni mi tuang Chung and Chungs Television ruina Passion Week khang laeng palouna bammei live tuang program, live discussion hei ta keina da bam e. Kumna asei hei ni aniu guay ruina kawlou twna nzianna guangloumei Namdulong Baptist Church tuang Women President khatni Dimdailong Baptist Church tuang former youth, sorry, former Women President hei keilouna bam the. Kumna kanei ta ariumei tuang taanv hei taw taanc di kho. Kumna thaylou nuhmei role of Christian women in church tuang lam khou thaylou nuhmei asei hei aniu guay thay chamlou di kho. Kumna Chung and Chungs Television bak thangc ruina thuanc riu, thuanc riupui tuang the. Kumna daina ni thuanc ku the, nanei tuang tin kamei kaganv tei ni rey palouna mi tuang studio khou guanglouna kumna aniu guay rui asei discuss sw nimei hei role of Christian women in church twmei hei ni tabui role, tabui taanv taanc bo, tabui thiak sw bo, women nunc guay hei mi tuang church khou hei samei tei madai kum kaw puni the, nei pui swmei zaeng ruina kumna madai ruina kum salou rey the. Thuanc ku the, asei hei kumhmei tuang program gay kamei akhatni aniu tuang kaiduang khou bammei Chung and Chungs Television ta zat ruina mi tuang program laa thauna bammei ganv ta thuanc ku the. Kumna church khou role of women in the church hei mpeyna khang gayna nai the. Kumna rey khou Old Testament ganv khou thu meicpui tuang thouc hei azuh hei taanc pat kamei tei how e. Kumna Ravguangc ruina damcloumei hei gaanvmei tumei hei equal twna sa e. Kumna khou tei Bible reference ni mpeyna nai e. Kum cho tiki ai tei ai sa lak khe. Kumna kalang akhat khou swna tumei tuang thouc tiibailou, gaanvmei tuang thouc tiibailou kum cho tiki aniu khang hei thu Jisu Khrista aniu khang tiiloumei, aniu ta nzianmei, akhatni aniu khang kage naimei kaguay tiilou nimei hei akhatna de, acham de twmei tei kumna salou nimei tuang the. Kumna church khou swna tumei tuang thouc hei mpeyna khang gayna nai e. Tumei tuang thouc kazauh makna church tuang activities hei taanc pat khang hei mpeyna khang kungmei azuh nai e. Kumna past ganv khou ni tumei kazauh makna taanc pat makmei mak e. Tumei ruina latzan pei sw the, amuh sw the. Kumna taw taw present khou ni phuibi khou ruina baibaihmei ana kumhmei, kumna New Testament ganv khou ni tumei ruina azuh taanc pat kamei tei thay e. Kumna Aquila akhatni Priscilla kanei ruina ni tumei gaanvmei kanei kariu ruina kakaina bun hei ruina bumaengh khwanmei khou napmei tei taanc patna khang kumna taanc patmei tei how e. Kumna asei hei ni tumei tuang thouc hei mpeyna khang gayna naimei tei aniu ruina how e. Church activities azuh khou tei aniu ruina zauhmei ganv khou tei thay e. Twmei thu ministry khou nzianmei tuang thouc taanc patmei khou akhatni chamdinhmei khou akhatni training tiimei church ta support swmei khou akhatni evangelism khou akhatni hospitality khou ginga ta riuloumei titu tizangmei khou akhatni servicing swmei khou kumna heina nam mak ge. Funeral service khou nganv meictheimei sumei nganv khou hei tumei tuang women tuang thouc hei mpeyna khang nai e. Tisaeng tidai thaulou khang tumei tuang thouc hei mpeyna khang gayna nai e. Kumna mi khou tei discussion sw khang hei mpeyna khang pui tuang thouc hei sa dat khang thay makmei tuang thouc hei azuh naina bammei tuang the. Kumna gift hei thu Ravguangc ruina tiiloumei pui nunc khou hei kakhang bai baina nai e. Thowkumhmei leader sw du khang, thowkumhmei helper sw khang, thowkumhmei kumna kataanv kataanv kathow kathow baina kumna naimei tei thay e. Kumna asei aniu Namdulong church khou ni tumei tuang thouc khou hei women president, secretary, cashier hei khou na nam mana division hei mpeyna kumna takeimei zaeng khou na aniu hei thuina takeipui tuang the. House hei kasiamh the, kumna house kasiamhmei khou tei leaders hei kanei kanei hei kumna lou dat re. Kumna kaniw guay ruina aniu tuang church Namdulong khou swna mi nunc ta ruina divisions ta pat lana kumna kariu dat lana worship ganv khou thay mak ge, church service khou thay mak ge, kaniw khou tei kathow kumna tiilou twna kamei kamei thaymei lungc khou kumna talou e. Kumna mi khou tei women president secretary na hamh mana, vice secretary khou ruina vice president kumna haplou twna, kumna taanc suina taanc ngam e twmei tei, unity is strength samei tei ni, mei lungc khou tei kumna taanc ngam e twmei tei kumna salou ni bi tuang e. Kumna kara samei kumna tumei gaanvmei hei katuang kalun kaliak thu tina baihmei bam khwan sini aniu khang tiiloumei tuang thau hei thu, aniu khang tiilou nimei tuang hei thu kacham de. Aniu khang tiilou nimei tei tiilouna bammei tei kamei ruina nzianmei, akhatni aniu khang tiilouna bammei ringh bam, akhatni aniu khang tiilou nimei tuang swan, akhatni neih khat pi nungc aniu tei hei latzan sw nimei hei meic guayna khou kacham ngam de twmei tei kumna tina hei salou ni pi tuang the, khou the. Mei nai rui ni kumna salou dat mei thu, role of Christian women in a church hei ni, kum tabui thau taanc bo twmei tei kum salou tho. Tat kamei ganv khou ni katina kum sa khou, salou. Reyliangmei khou Ravguangc ta daina thuanc ku e, kaneimei khou sei hei nzianmei anapui tini thuanc ku e, kumna Chung and Chung television tini thuanc ku e, sei aniu Ruangmei zat hei kasiamh thau ni bammei, tigay ni bammei hei how pat re. Asei aniu dinclou thay mak ge, sa tangclou thay mak ge, tiki thu aniu thaymei lang na kum kaphian sam khou twna kawloumei khang ta thuanc kumei tuang the. Heikumna kahu khou tat kamei tuang, aniu Christian society swmei zaeng khou ruina, aniu Bible khou hei kumna nai the, huayney tanmei, kumna tiipatmei khou, kumna chamloumei khou, siamruai swmei khou, mi hei aniu Poubauhmei Jisu guang makmei hu khou ni heina taanc kan e. Kumna huayneymei khou sa e the, Hana, kumlana asei hei taanc ruina tiipat thaymei khou sa e thei ruina Dorcas. Kumlana asei kasiamh thaumei khou, siamruai swmei khou, phuamling lungc khou, siamruai swmei tei the, ramhmei dammei ni sa kamei ni, Phoebe, Cenchrea tuang phuamling khou siamruai swmei pui the. Kamei hei Rom 16 tuang 1 khou hylou e. Kumna kaniw tuang phuamling ta kasiamh suimei, tidai thau khang, heikumna Ravguangc tuang siamruaimei nunc, phuamling kapy swmei nunc khang taanc khaloumei pui e. Kumna hei na ramh ge, mpeyna mei dammei ni sa kan the, kamei lang ta kumna lou kan the. Kumna aniu society, church hei phuamling ringcthau rau rap khou ruina thowkumhmei church thu, women tuang phuam hei kasiamhlou makmei ni nai the, church tiammei nunc thu, tiki church daihmei nunc thu department khailouna pui phuam nai tho twna ni kasiamhlouna kumna taanc thaumei church ni mpeyna nai the. Kumna ntaw hei akhou swna kumna aram dimdaih luang khou swna ai sa ni e. Kalam thu tabui cho tiki aniu tuang pui nunc phuam hei tabui taanc bo samei ganv khou church khang hei, kumna kaphuam tinailou rap ta khou hei, phan hamh mak nga nuh mak ge twna aniu phan rai sw e. Kalam thu aniu phan nai ti thu church ni kha nuh the, lungcsi ryanramei, aniu Bible khou, kumna khang gana lungc o twmei ta ni aniu perfect ti sw nuh the. Kum zaeng khou ruina aniu relief fund nai e, heikumna evangelist hei aniu gaychamv ditmei ti hei Ravguangc rui kahaw e. Kumna aniu tapatna ding ngam mak sini thu, asyan paan na rui sini, atuang ravsuaina rui sini, bumaengh khammei khang ai ni kazauh ni de twna kamei kamei ngammei phungc patlouna evangelist tuang phan ni naina taw taw ni aniu kumna evangelist khat support sw bam e. Kumna mi hei tabui cho tiki aniu society ruina ngam sam samna taanv ramh khe church rui nuhloumei lungc khou tana bam e. Kalam thu Bible khou ni kumna hylou the. Ntumei khang hei, nganvmei khang hei ntumei tei damclou tuang de tuang ni, namei damclou ni sa kan e. Kumna nganvmei hei thow tuang kapy cho tw the, aniu pui nunc tuang kapy the. Nganvmei tuang thu Khrista nai kan the. Heikumna phuamling lungc khou aniu khang kalang tiilou bammei lungc khou kaniw tuang nuhloumei bangc khou kataanv tuang de mei guay ha. Kumna aniu rui kaniw khang phuamling khang taanc bammei hei, tiipatmei khou tikhalou the, kaniw khang kage naimei ganv khou aniu huayney khalou the, kumna aniu khang kamung naimei ganv khou nangniw thau mei de mei de taloumei ganv khou ta aniu kumna suai nuh mak ge twmei khou kalummei le kazauhna kum taguayna taanv the. Hei hei aniu taw taw kumna taanvna bammei hei, pui nunc guay tuang role hei mpeyna thu dai the, na nunc ni kasiamh de, heikumna na gaanv ta ni kasiamh e, kumna taw ganv hei aniu church khou hei, pu nunc khang na ni ganvlou mak ge, kumna youth nunc ta ni, pu nunc ta ni kasiamhna kumna bam tuang the. Thank you hak the, kumna kum ta kai de khou ni. Taw fund drive tuang mateng khou ta, tina sa khatlou nimei rui na, tabui thiak ta kai tuang tha twmei de ni. Church khou hei bai e fund drive ta kaimei thiak hei. Ganvsaekc rui aniu guay youth nunc khou sa e tha, car wash ni, gari chamna na syan phi tamei kamei kum sw the. Kumna taw church kanei hei thu women nunc, women department hei tabui thiak fund drive sw tuang cho twmei de kum kanei salouna nanei khou ni, share swlou nimei khat tuang church rui na, sw bu bam nuh e, khat khat rui na kaina sw bam nuh e tiki, idea ni la kari khang de ni kum salou. Tat kamei ganv khou thu aniu pupouc nunc, ching khang bammei kabam kabam thei layna ni, zaengphina twna phan khang ha, pui nunc zaeng nei kha society tingmik kai pat lana, zaengphina twna sian bag bag la the, tiilou bag bag la the, kumna market tuang price khou de aniu tii bam ta. Kumna, meic rammei tuang dukan khou liu tumei khang suang thu, aniu tuang lu tulou o twna ni, bu khou ta liang guay kanei, heikumna kum taanv the. Mei ta rui na aniu taanv pat rui na church khang kage naimei, society khang kage naimei khou kum riu da bam khang the. Aniu Namdunlong Women Society rui ni fund drive hei, kazat bai baina sw the. Tingkum akhat rui na aniu ni, alu kummei, namei tei onion kummei, garlic kummei hei bag bag la rui na, hei ta zuan lana, profit tei aniu rui na sinsw lana, kumna mei tei taanv the. Kumna tingkum khat da rui na, masala hei grind sw lana, packet packet kasiamh lana kumna zuan da the. Kumna tingkum khat da rui na, kra samei tei gakrei tin kasiamh lana suang zauc the. Kumna aniu kai kai tat mak khou rui na church khou kumna gangla ngam dut kan the. Kumna hei tu rui na, aniu lou kariu rui na, thow kummei ryanra langmei khang, namei tei aniu outreach program kummei ni tat le. Kumna asei kum hei ni villages kumna kathumh padeih hei tat the, aniu target swmei hei ni. Kumna, Assam khou ni tat khang twna target swmei tei aniu Assam khou ni tat the, some 20,000 kummei kailoumei tei hei ta aniu sinsw liamh lana, kumna mei khou tei ai exactly thu kumna sa ngam mak khe kum cho tiki, kumna aniu piumei ta mei tuang fund khou rui na, kumna sinswbui tuang the, mpeyna khang, involve swmei tei. Ganv khat ganv hei na rui na mak ge, meic guayna rui na kumna involve sw lana, fund drive khou hei. Akumhmei tei Women Society hei saengthai dei thau nuh puni bo. Syan dui kazauh mana thu development khang, namei tei ganv khat khang, khaga khang, ryanra ryanrumei khang, khaga khang, tui tei syan khou kumna base sw rap rap pi tuang the. Kumhmei zaeng khou rui na sei mission khang thay mak ge, kumna neih khat luan ni ta Sunday school khang phou kumna katitinna hei kumna kai kaimei ganv ni nai pi tuang the. Mi hei aniu rui na ngammei pang khou rui na mak ge, kara samei ta, with the permission from the pastors, khou rui na elders, kumna kaniw tuang permission kazauhna mi khou tei kumna taanc pat tuang the twmei tei kumna, duina na salou ni pi tuang the. Women khou ni, tat kamei ganv khou rui, akum bam bo, abum kan cho, kumna ataw hei takum bam bo, kumna guang dat nimei ganv khou, tabui ti kalai ni bo ni, women in church khou hei ni, hei ta ni hei tuang lam khou ni, thay nimei azuh ni nai bammei church thiammei kanu thu, women phuam makmei kala salou kum kumna ni, ta kanu guay phuam nai the tabui thiak sw bun cho twmei hei ni, thay makna, thay mana bammei azuh ni nai e, kum hei ta ni kum salou bo thu. Kumna, mei khou hei, aniu tuang church khou swna aniu takei bammei thu, taw taw aniu pui nunc hei leader ra kiu suina piuna bam e. Leader rui na kabailou bi ganv khou asei rav kalummei tingmik the. Asei hei ravkai kummei tingmik the, asei hei aniu khang program asei ruan ni na Good Friday khou lu suan khang lou e. Kumna kummei ganv khou ntaw ntaw hei aniu kumna lu hei practice swna kumna bam tuang the. Latpiuloumei hei hei nai e. Kumna lu suan khang kabaimei ganv khou, namhmei ta asei mei khat kum pan the twmei ganv khou, kumna katuang taanv chinmei azuh nai bam sini, na ganv paduh tarauna kariu duai duaina ni, hei kumna tana bam e. Kumna ntaw ntaw aniu tuang church khou swna thu, mpeyna lwmmei khou, huayneymei khou, tiipatmei khou, sasuanmei khou mpeyna thauna gayna tana bam e. Heikumna baihmei nunc ta ni kum tisw ni e. Kumna leader hei, leader akhat ruina asei hei kakhou tigay nimei twmei hei ni nai e. Kummei ganv khou latpiuloumei tei thu gay ngam mak ge. Kumna latpiumei twmei thu kabangbi the twmei kumna sa ni e. Latpiuloumei paan khou ruina gaymei guang tuang. Kumna latpiuloumei ta ta thu, ai gaymei azuh tithay ni bam sini, tisw ni bam sini, maansei guangmei tei thu upai mak khe, tiki ntaw ntaw aniu tuang church khou swna takei bammei thu, kumna church mei ruina, nangniw thau hei the taraumei ta aniu piu suina piuna ta bam e, mei ta kumna salou ni e. Future khang ni guangna nimei ganv khou thu tabui tikalai ni bo, women department hei church khou hei tabui tikalaimei nai ni bo twmei tei ni, ataw khang suang gay ranmei sw da khang tei ni, tabui thek khou tikalai ni bo twmei tei ni, mada ruina ningmei tei ni hei tei ni sa. Kumna church khou tikalai nimei, society pui nunc tei ni, pui nunc ta tikalai nimei twmei thu nai the. Ntaw ganv khou hei aniu nac nunc hei ntumei hei neih khat thu kamei ni mi ta puni na ni, kamei ni society meipui akhat sw ta puni na, kum zaeng khou ruina, aniu tuang kuam khou hei ntumei nunc guay ti hei leader phungcbiu khang kasiamh patmei twmei ai kahaw liangmei the. Atuang kahawmei ni, kumna atuang society khou ruina ntumei nunc guay ti hei asei kasiamh suilou e ta ta thu, pui swmei nunc guay ruina asei kana nunc guay ta kasiamh suilou e ta tha, neih khat thu suai mana meic rammei church khou kamei ni pui akhat swna tat puni na. Kummei zaeng khou ruina kamei leader phungcbiumei akhat, karingh bam tithaylouna, karingh bam thaymeipui swna kamei mi ta kani tei thu, katuang society kalun thayna kamei ta kani de twmei ta atuang lwmmei e. Kumna kamei rui lungcloumei miloumei bam khou ta, kumna tikalaimei gaymei ta, hei kumna sw ta puni twmei atuang lwmmei the, kumna tisw ni e. Kumlana asei hei leader gaymei ni tisw ni e, kage nai e. Kalam thu leader hei niamhmei, khaeng thaymei, kuaklou thaymei, khwan thaymei ni, chuzaenghmei mei hei kage nai the. Samei thu Bible khou ni salou the, Rom 12 tuang 18 khou ta ni, lwmloumei nangniw biak thangc ruina nchuzaenghmei phungc guang khang karam o. Heikumna nang rana khang ning rio, gaeng sw rio, daih ru sw rio, hei mei guay ta nai de thu, aniu guang dammei tuang society khou mei tuang quality naimei maansei tei rui leader phungc e tei tha, aniu tuang society hei kalaimei gaymei, mbumei hei laatowna sw puni e twmei ta alungning khou kum kahawmei tei the. Mati ni tisw ni e. Taw thang kani Namdalong tuang president ruina salou dat khang hei, social reformation tuang lam khou hei ni, tat kamei kaganv khou taw le, future khou guang nimei khang kalaimei tei salou pu tho. Tat kamei khatni taw taw sw bammei thu kasei salou kan the, kum sa tiki guang nimei tuang khang hei kara, api rui ni sa kan the. Leader akhat sw nimei hei gaymei tuang character khou lungclou duh pi ta the. Mi khou tei kamei hei bumaengh tuang thay chaku tei ni nai pi tei, maansei tuang zei pum zan pum sw zaeng khou na perfect thu nam mak ge. Imperfect body te kum sa tiki perfect sw nimei hei Ravguangc khou ruina laa khang de. Mei tei ningting nai pi tei, ningting tei thow khou rui laa khang de tei Ravguangc khou ni. Colossians chapter 2 verse 3 khou tei kumna sa e, ai Ruangmei lat khou thu sa lak khe. In whom are hid all wisdom and instruction twna sa e. Kumna khou tei ningting guay, thaymei guay nai the sa e. Ravguangc ta pingna tagut pi ta the, kumna katuang kheiliak hei gaymei swbi tei. Kummei tei guang datmei tuang leaders ruina ni gaymei tei taanc pat lana gaymei tuang tei meic guayna ruina laizei nuhmei sw khang. Kumna mi khou tei puipu ta khang the. Aniu hei meicpui nunc khang thu puipu akhat the. Kum bi zaeng khou ruina puipu ruina taanvmei tei na ruina layzeihmei hei 70 to 75% hei layzeih e sa. Kumna chammei ruina thu, suppose meicpui tw ruina charup zang the, nang zang riu, kana thu zang bam, na kamei thu zang bam, kana thu, ta thu tizang ni ma, kum bammei ti thu kamei sa twna piu rap mak ge. Samei na ruina thu only 20 to 25% hei piulou e sa e. Kum bi zaeng khou ruina leaders akhat sw e ti thu, puipu akhat sw e ti thu mpeyna khang siksin pi ta e. Kumna kalummei khou ni ranv pi ta e. Kumna Proverbs khou kumna hyloumei tei, Bible khou ni hyloumei the, Matthew chapter 7 verse 7 khou tei ni, khou tei hyloumei tei, exact thu sa lak khe tiki khou tei, prayer is the key that unlock all doors twna sa na ni. Kumna kalummei hei kaikham guay hei han patmei tuang the twmei tei kumna how e. Kumna kalummei khou ramh guayna khou kumna tagut bi ta e. Mi hei competition hamh mak ge. Kalum khou Ravguangc ruina kachuloumei thei layna ni, kalummei le kazauhna tagut bi ta e. Kummei tei leader role hei future khang hei gayranmei akhatni bumaengh luan khou, lwmmei tuang khou buna tagut pung e twmei tei meic khang lwmmei nai e. Kumna mei tei kumna salou ni pi tuang the. Kumna taw kalummei tuang lam khou samei ganv khou hei, taw pui nunc guay hei kalum ranv kalum bam gei de, kana nunc guay khang church mei khang ni, tiki kalumlou ranv si ranvmei nai de. Kana nunc ni kalum, meic kai thu ra kalum ranv hak de tiki kana nunc ni si patmei nai de samei lam khou ni, maansei nunc na kummei ganv khou debate sw bammei nai ni, na hei lam khou ni tina kum sa tow bo. Mi tei ni, asei hei chumhmei, rav kalum tanliang, agay tanliang, meic kai kaikhunc mo, pastor akhat swmei kaikhunc, leader akhat swmei kaikhunc, siliang thena sa makmei ni mak ge, sa bam chang e, nai ni nai chang e. Tiki mei ta sa bammei ta hei Bible khou aniu chamloumei, dincloumei twmei hei kage naimei tei, dinclou timei ge ti thu takumhna thay na. Chamdetmei gospel puni the, chamloumei khou puni the ni, na lungriak khou puni the, lwmmei tuang luan khou puni the, ramh guayna khou chamlou dincloumei twmei hei puipu akhat tuang thau the. Khatni mi khou ta puipu ruina cham bam sin kana ta tigay zihmei thau nai na ni, kana ta tigay nimei rana de tiki, na ta ruina piu makpui ganv khou ai tabui sw ne twmei hei kapna kalum bammei mpeyna nai tuang e na. Kummei ganv khou tei asei hei aniu ruina na akhat ti hei, ana akhat lam hian the. Kummei ti thu kapui ai hei sa tina piu mak khe, ti thu, tabui chamlou thaymei, dinclou thaymei, pastor ramhmei thei, reverend ramhmei thei, evangelist ramhmei thei, counselling, counsellor swlou ngammei nunc ni, hei nunc bam khou ta ai duang lana, tat lana, katuang ringc bam lamei tithay thanlou khang, khatni kamei ruina karingc bam tei thayna, kaniw ruina counselling swmei ganv khou, chamlou dincloumei tei kamei chumei ganv khou kamei suaimana, lunglaimei samei, kalaimei samei ta guang pan de. Heikumna aniu tuang thau thu, asei ai rui dinc tina chu mak khe twna, na ti hei, galak thei hui huilou mak khang. Thau khou ana ti hei phungc e ta gay ni sw. Thau khou ana ta tabui bam khou phungclou tina gay ni twmei puipu akhat tuang thau the. Pui tuang ro dai liangmei mi khou tei nai e. Kumna ai rui sa tina ana ha piu mak khe, ai sa tang ngam mak khe, dinc tang ngam mak khe, ta ta tu pastor ramhmei thei, dinclou ngammei, counselling swlou ngammei, hei nunc bam khou ta tat lana, ana ta tii kalaimei, tii gaymei twmei, athau de twmei ta kalummei le kazauhna ta gut khang nai e twmei salou ni. Madai ruina ningmei ni salou bo hei tuang mateng khou hei. Mei hei, patna ni bam tuang the. Kumna pat ni pat dat pung de he. Sa ngam mak ge ni. Kumna Christian kaikhunc khou gayna mei hei, latpiumei hei nai the. Mi hei chwnchamhmei khou ni darkar nai pung e ning e. Puipu kanei hei chwnchamhmei ta e. Chwnchamhmei ganv khou hei, aniu ruina ni gayranmei tei phang pung e twna ni ningpui ta e. Optimistic, pessimistic samei tei ni. Kumna result hei, uai ni uai mak ni thay ramh e da. Twmei ta aniu ruina ning e ti thu, na tei gang tang ramh mak khe. Tabui tabui puni, mi na hei suai mana meic gay puni de. Twmei khou tei lwmna aniu ta gutmei ganv khou, mei hei gay gang pung e twna ning e. Kummei cho tiki mei khou tei gang tang makmei tei, latpiumei tei, puipu khou God tuang nai tuang ni, namei tei, kata chammei tuang thiak khou tei gang tang makmei nai tuang ni, mei khou tei aniu check sw khang nai e. Kazaeng thu, John chapter 3 verse 16 khou tei samei tei ni, For God so loved the world, samei tei Ravguangc na kandih kapwm ta zian e, that whosoever believe in him, kata lwmmei guay thu, khang thu, should not perish, khatni maan dat zan ramh khe. But whosoever believe in him shall not perish, but have everlasting life, sa e. Kumna kata lwmloumei kaguay thu ringcsuangmei tei laatow puni the, sa e. Kumna kaikhunc khou check sw khang nai e. Aniu rana tabui tuang nai tina cho, na kak khou, akak khou, alammei tei tabui tuang nai tina cho, kaniw khou gang tangmei nai tina cho, twmei tei aniu kakhi pi tei ni. Pui khou ni ai sa twna piung bammei hei akhou tabui nai tina cho, check sw khang nai e. Kummei tei mei tuang alam gaymei, akhatni kaniw hei Jisu Khrista ta laalou chuyna laalou dat pung e twmei tei kumna ning e. Kumna kummei cho tiki aniu ning nimei thu, si khang na, mei na hei kum pandi ke, kum pandi ke twmei tuang guay ti thu ganv ngam khang ni. Kummei cho tiki aniu positive thinking nai khang ni. Suai mana mei gay puni de twmei khou tei, aniu history khou zaumei ganv khou maansei azuh azuh hei gay makmei na tei azuh hei gay kamei ti thei ni. Ai kazanc tei mu kan e, ganv khat na school khou ruina mei na hei thu uai dan thrap mak khe twna, oja ruina che kapui khang tii gang tuang ni. Mei na tei hei du gang da ri tho twna sa tuang. Kumna kapui hei mei tuang chithi tei pamei ganv khou shock sw thena ni. Akumhna ana ti hei school khou ruina cham ngam mak tuang cho. Kumna kamei ruina pa danmei ruina, nang hei ningting lang tina, hei lang tina, oja nunc ruina nang ti hei cham ngam mak khe. Kumpui zaeng khou ruina home school swna ai ruina cham puni the twna sa tina kamei hei home swna, home khou swna, kakai khou swna cham dat tina, kumna mei na hei school khou uai thukmei tei mpeyna khang meic gaymei akhat sw dana, kamei hei tabui tuang cho invent sw ka tuang e, ai asei khang prepare sw ti makmei thu ni. Hei ta ning pat ngam mak khe. Kumna kamei invent sw lana, mpeyna khang zanc tatmei akhat sw kan e. Kumna mei tei kamei hei thay mak ge. Kapui thei tamei tang khou, kapui tuang diary pa datmei ganv khou ni, mei tei ariu dat tuang. Kummei ganv khou kapui ruina hei di kam khang zian ding e twmei tei kumna how dat kan e. Pui tuang ramzian hei kanganv mak e ni. Jisu Khrista ruina aniu ta zianloumei hei kanganv mak e na ni, en samei hei mak e. Kumna pui ramzian tina charynmei tuang ramzian e twmei tei kumna salou ni pi tuang the. Kumna asei hei anei ni pui swpui zaeng khou na anei na ti hei mpeyna khang gayliangmei, zianliangmei ni, meic rammei khang thu howsi bam khou tu ni, pi ni, kumna da. Aniu na nunc tu precious in the sight of us as well as in the sight of God ni. Mpeyna khang thukliangmei, dailiangmei tuang kaipat re, kumna aniu na ti hei tabui nungc na sini, tii kasi ni mak ge, kumna gay liangmei khou, kaniw ti hei, titatlou nimei chun, ravchap khou, namei tei lungh luan khou, namei tei, kandih tuang luan khou ni, gay liangmei, kumna titatlou ni e twmei tei na de na sa ni. Kumna khou ta tina sa halou nimei ni. Proverb tuang 31 khou 1 khou rui 9 lungc khou ta, guangc Lemuel ta kapui ruina chammei ta, hei tei, aniu thu cham tang ngam mak ge na mei ram cham ta kumna ni, cham tang ngam mak ge, guangc thu zauh zang lak nina de. Kana guangc sw e tei thu, nang tuang sindui silan ta, ntumei khou piu nuh mak ge. Heikumna aniu thiam khou ruina asei hei, kaniw ti hei train swlou mak khou rui ni ni, mei hei suaimei ni, pat mak tu rak mak ge. Kana guangc rui zauh zang e tei thu, takumna latzan sw dat ngam nina, twmei khou ni, hei tei ni kum cham guangc Lemuel, kapui ruina chammei tu kumna aniu cham tang ngam mak ge tiki, aniu rui thaymei lungc khou, kumna na nunc khou ti hei Bible pana kumna chamlouna bam sini kum hian patmei ni nai, mei hei tabui khou rui cho tiki, kapa karupmei khou rui kian. Kumna kini ntaw ganv khou, aniu khang ha, taktu ha, mpeyna pham phamei ni nai the na. Aniu kai kam parap khou ni, ba nuhmei puat mpeyna nai the. Kana kadai swna mobile khou rui ni, kana mpeyna ba the na. Na kadai swna, keypad sin bammei ganv khou thu, call sw khang na tina lungai mei taw thu smartphone sinloumei ganv khou. Kaniw ta sa riu, aniu sini, kumna zauc nimei tuang ni, heikumhmei hei, kaganv swmanmei kaganv lian nimei hei guang e na. Heikumna ntaw, ta aniu napui ruina thanmei ta, kachangmei tuang the. Christian nap makmei nunc hu khou, Christian swmei, Jisu Khrista ta kalun thaymei nunc ruina, Ravguangc tuang ram gay tei thu lungclian khou thu kage nai tuang ni. Kum bammei lungc khou hei, asei hei aniu na khat ba bam rapmei ganv khou, kapui kapu lungning ni mpeyna bak tuang de. Pastor swzih guangmei, kumna women president swzih guangmei, deacon swzih guangmei ni, hei hei leader pat lazih guangmei. Mei hei Christian tuang lwmmei tuang phey ding ti tang chan kaimei akhat kan e twmei kumna salou ni e. Mei tei ti kalai khou ta thu, aniu Bible khou, base swna thaymei nunc bam khou duangna ki, aniu na nunc tei tawmei dammei sam kumna ni, lwmmei le kazauhna ti kalai mak nuh mak ge twmei khou, huayneymei le kazauhna ta gut khang, kage nai pung e ning e. Thuanc ku ha e, sei pui swmei kanei ruina ni, sa chuyna mi lam khou saloumei khang ta, kumna Ravguangc zauzian paan ruina, madaina nei tuang na nunc ni, gay liangmei na nunc sw gan diu twmei ta ni, salou ni tuang the, kumna khamhmei khou hei, sei hei, former women president kumna ataw ni, madai ni president phungna bammei tuang e, kumna ataw hei, tabui thiak lu cham khang, worship tat khang ni, na ngai kummei khat nai se thu, aniu women nunc guay thu taanv taanv khang ni, mei ta guangzihmei ni azuh nai na taw guay taw sa bam kumna smartphone ganv timei thu, na tabui thiak kabai tuang tha, tabui thiak guanglou o twna sa tuang tha, kumna guangzihna bammei nunc khou ni, sei hei tuang television, mi tuang Chung and Chung television through khou ruina ni, salou nimei ta kumna salou pu thu. Namdulong Women Society khou thu group padeih ni khailou the, asei kum hei kang swna thu, Rivers Duithuak nunc zanc swlou tuang the. Kumna mei Duithuak nunc zanc ta, Tigris, khou ruina Pishon, Gihon, khou ruina Jordan twna ni. Kumna mi khou tei damcloumei ta, aniu tuang worship pu, namei tei, taanv taanv khang pu, house ruina, mei house ruina taanv khang the, twna damclou e ta. Kaniw guay nang khang karam de. Khoutei, mi khoutei leaders kanei kanei lou e ni. Mei leaders kanei tw ruina kabai tuang the. Kumna nang mak lang makmei thu nang mak khe tiki, ataw phauhmei thu, ai thu, aram Namdulongmei nunc hei, thauna gay tw rui, kaganv ni chap chap chana gang puni de de. Kumna kaniw guay ruina taanc chui hian khang twna ni sw dat puni de. Kumna titu tizang khang puni, tugay liangmei khou kasiamhlou ni thena ni. Ataw hei ni Palm Sunday, luai the. Kumna Easter Sunday khou hei ni tabui tuang titu khou ta kum khou ta twna kakhang kakhang ni head zat thu ruina, pastor zat thu ruina, namei ta deacon, deaconess zat thu ruina, sa kaimei ta aniu khwan bam tuang thena ni. Kumna house kaguay hei gang lana mei khou tei kakhang kakhang thaymei tuang thiak khou tei kumna taanc puni the. Kumna hei mei tuang part khou tei kamei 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 kum gut puni di de. Nang kum sw tho, kum sw tho, na sa khang khat sini mak e. Nap suang heimei tu ruina nap khou tei gut puni ni. Kumna singju heimei khou tei singju part khou tei gut puni the. Kumna tiam sa khou tu beibaihmei tuang items baihna nai e. Kumna kamei kamei heimei khou tei kumna tagut rap puni tuang de. Kana kana ta sin duang gang na ni. Asei phamei thu aram Namdunlongmei ta ai peyna khang thuanc ku the, ai sa dat khang thay dam ti de. Kumna worship ganv ngou bu khat pu ni, kaniw ruina asei hei team swna kumna tatna bammei tei atuang team hei luai the, takumhmei atuang team hei mei phauh kum the, kum the twmei tei ni progress peyna khang naina bammei tei howmei ganv khou peyna khang thuanc ku e. Aniu ai thu kaniw khang kalumlou khang mei nam ana baihmei upai nai dam mak khe. Kumna muang sa nu ruina thuanc ku the twmei tuang latkaeng na ruina kaniw ta hei kumna sana bammei tuang the. Kabai dat khang mak khe na ni, kabai thu mak khe, kabai mak khe. House leaders khou tei salou ra, nang tuang house hei ti thi de, ti de ni automatically kaniw gang karu twna kum taanc kani de. Dimdailou ka thu nang ni thay khang ding e. Kamei ni thay khang ding e. Kataanv tinmei swmei sini patlou puni di de. Kumna thow kummei ta ngai phaymei thu kum gang mak puni the. Hotel taanc bammei phou katuang hotel tei ganlouna kum gang puni de. Cancel sw lana ni. Dimdailou ka thu tabui thei kabai tuang ta kumna hei tei ni kum salou. Aniw thu ni kum the. Leader akhat ruina church khou announce swloumei ganv ni nai. Kumna aniw tuang group nai, DBC group nai ni, pui nunc tuang phuam tuang. Mei khou tei information thu gay thu ti the. Asei lu cham nimei kai khou ntaw ntaw ni thaymei sini ata chamlou tho twna adaeng khou hei ni. Kumna guang puni the twna ni. Kumna leader tara message tha ku rou tha. Nkhwang ganv ta kum charap charapna guang bam the. Taw sa kumna aramhmei na lapiu hiang khwang de. Taw hei lu chammei the ta aramhmei ta lu thu peyna interest nai de. Kumna peyna lapiu e. Kumna lu ha ntaw ganv hei smartphone simei ganv di thina ni. Ta peyna tumei nunc hei taanv tin the, kaipui nunc ha alau nunc school ku khang the. Kumna kaniw phey baanv khang ramh khang peyna tinmei zaeng khou ruina lu ha ai ruina kum SP, alto, tenor, bass kum swlou ratna record swlou ra ke ni, group ta tha rou rap tuang the. Nang ta kabam baih baih khou bammei nunc kang kum kathay pan the. Nang ta sei hei guang kariu khou de twmei nai tei ni, guang kariuna kum suang kai guay kanei rou rap ta tha. Kum patna lu hei dauh rap the. Kumna peyna latpiu e. Kumna latpiumei khou ruina aniu tuang society ta kalun tigay tuang ni. Aniu lu chammei kabaimei thu hei phone khou na ni kabai the, ana church tei announce swlou the. Kumna kum ta khwang ganv ta kum sa rap guang the. Tau kamei madam rui sam kumna aniu ni kum lu chammei ta kamei kamei ngammei phungc guangna ni kum tu rap tuang the. Meic tu taw makmei ta ai sei tu taw ding the ni. Arumhmei nunc ta kan ti tulou ni samei ta aniu lungning khou ni pat de namei ha. Kumna aniu social kariumei ram gay kiumei hei the. Na ganv khat ganv khat tuang gaymei tuang lulung thei ni nchammei. Kumna ganv khat ganv khat kai khou ni kum ta kri kri na kan lu chamna ni hei kumna sw e ti tu ti zang ra. Dara nung na sini tam gayna twna aniu ni sw chui hak de. Thuanc ku hak the, kumna nenei tuang church kumna church khou na church na hamh makna ni baih baihmei taanv bammei kathuic khou ni thuihmei Ravguangc tuang zinpa rui thuihmei sw kan diu twmei tei Chung and Chungs Television bak thang ruina salou ni pi tuang the. Kumna tin kamei kaganv ta rei patlouna mi tuang studio guangloumei khang ta ni thuanc ku na kaluaina thuanc ku pi tuang the. Kumna token of love twna ni aniu guay Chung and Chungs bak thang ruina mi nei hei na hei tiilou ne. Kai thu phungc tatna piu chuina piulou khang the twmei tei. Thuanc ku pi the. Peyna Chung and Chungs tuang television hei aniu zat khang na nap mak nga ni, baih baihmei zat khang ni, English khou, Hindi khou, kana ni ai comment pat tow e, Hindi khou dula nunc tuang discussion, youth nunc tuang ta. Ai kana Hindi khou translate lou o, na samei ni nai e. Kumna bum buna tana bam kan diu Ravguangc hym khang de. Buna taanc thaumei sw kan di tho, kalumlou bam tan tan puni the. Tina salou kummei khatni thangc khou the. Chung and Chungs Television zaucna bammei guay ta thuanc ku the, kumna mi tuang live gutlouna comment tiilouna bammei guay ta ni support swlouna bammei guay ta ni daina thuanc ku pi tuang e. Mi tuang program hei athuan ni takeina bam puni, athuan ruina Men Society tuang president guay dungc kariuna aniu guay kaphian chapmei tuang kaganv hei laa dat puni, asei khang swna tu meic guayna ta manggay kadi e. Thank you.